This is the world you've created. Nothing is left. Just a plain wasteland. Robots lurking everywhere. But there is a city. The last one in the world. There is a crazy fairy tale. It shall be saved by a redhead hero called Phoenix. Cheers to the apocalypse! Ryan, ever since Kyan died, you are no longer the same. I'm still the same. You have to believe me. Everything depends on it. Huh? That's not a robot. It is a code. But what is a code? An upgrade. V zemi plný lesů, kde se o svůj chleba lidi rvou. Často přijdou mraky, který nebe i duši zakryjou. Pod horama krásný, ale hodně tvrdý kraj. Tam žijou lidi hrdí, co hrdý cíle mají. Jako se Fénix z popela zvedá, na slunci křídla roztáhne. Stejně se probouzí železná ruda, silná zas ke hvězdám dosáhne.